βρίσκεται απειρόβλητο κριτικής, κανείς δεν τολμάει να μιλήσει γι' αυτό ή να κάνει κάποια κριτική στην πολιτική του ή στις θέσεις του. Αν και δεν ασπάζομαι να καταρριχθεί το κράτος. Αυτό το κράτος υπάρχει, είναι μια πραγματικότητα, έχει αναγνωριστεί διεθνώς, αλλά δεν ανέχομαι να βρίσκεται εκτός νόμου και εκτός κριτικής το κράτος αυτό και η πολιτική αυτή που θεωρώ πάντοτε είναι μια αίρεση, ο σιωνισμός. Et lorsque je parle des mythes, je ne mets pas en cause du tout la Bible, mais la lecture intégriste de la Bible. Par exemple, j'insiste beaucoup sur le livre de Josué. Le livre de Josué est, comme tout ce qui est dans les livres sacrés, en particulier dans la Bible, une parabole. Dieu veut nous montrer qu'un homme habité par Dieu est un homme qui devient tout-puissant. Et il le montre dans le langage du peuple de cette époque, qui est un langage barbare. Josué massacre et expulse tous les Cananéens. C'est une pure légende d'ailleurs, parce que l'archéologie a démontré l'absurdité de cette thèse. Mais c'est une très belle parabole. Le malheur, c'est que par une lecture intégriste, c'est-à-dire littéraliste de la Bible, on nous dit aujourd'hui, et quand je dis on, c'est le manuel qui est donné aux soldats israéliens quand ils partent pour faire leur service militaire. Ce sont les manuels scolaires qui sont donnés aux enfants dans les écoles, où on prend textuellement le livre, où on entend dire par un rabbin aujourd'hui, le rabbin Aviner, qui est un des hommes les plus importants et les plus cultivés d'Israël, qui dit il faut suivre l'exemple de Bossuet, de Josué. Et je dois dire que ceci a été une tradition néfaste dans toute l'histoire. Par exemple, lorsque les puritains du Mayflower ont été chassés d'Angleterre pour arriver en Amérique, ils arrivaient avec leur Bible et ils en faisaient une lecture littéraliste, disant Josué a expulsé et détruit les Cananéens, les Amalécites. Les Amalécites, les Cananéens, ils sont là, ce sont les Indiens. Nous devons les expulser et les détruire. Voilà ce que j'appelle une lecture intégriste de la Bible, et non pas la lecture normale, c'est-à-dire comme une immense et merveilleuse parabole par laquelle Dieu parle aux hommes dans le langage qui peut être celui des hommes, comme faisait Jésus dans ses paraboles. Και αυτό που θέλω να καταδικάσω δεν είναι η βίβλος σαν ανάγνωσμα, σαν θείο ανάγνωσμα, αλλά ο τρόπος να βλέπεις τη βίβλο με μια φονταμενταλιστική ματιά. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, γράφω πολλά στο βιβλίο μου για το βιβλίο του Ζωσουά, το κεφάλαιο, το σχετικό της βίβλου. Αυτό είναι περισσότερο μια παραβολή. Μιλάει μέσα ότι έγιναν σφαγές των Χαναναίων και των άλλων λαών της Παλαιστίνης. Δεν υπάρχει τέτοια... Αυτή η ανάγνωση της βίβλου είναι και εγώ πιστεύω ότι όλα αυτά είναι μια παραβολή η οποία έγινε έτσι για να το κατανοήσει καλύτερα ο λαός της εποχής και ήταν στο νόημα της πολιτιστικής κατάστασης των Ισραηλιτών εκείνης της εποχής. Αυτό που βλέπουμε σήμερα είναι όμως ο στρατός του Ισραηλινός, παραδείγματος χάρη, όταν φεύγουν οι νεοσύλλεκτοι να πάνε να πολεμήσουν, να πάνε να κάνουν την στρατιωτική θητεία στον Ισραηλινό στρατό, παίρνουν μαζί τους το κεφάλαιο αυτό της βίβλου για να μελετήσουν και να παραδειγματιστούν για το πώς αντιμετωπίστηκαν οι λαοί της Παλαιστίνης από τους Εβραίους της εποχής.